บี่เป็นจังหวัดทางตอนใต้ของประเทศไทยแบ่งเขตการปกครองเป็น8 อำเภอส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรปลูกปาล์มน้ำมันและยางพาราภาคธุรกิจการท่องเที่ยวเป็นแหล่งรายได้สำคัญของจังหวัดก่อนวิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาประมาณ7 ล้านคนต่อปีสามารถเฉลี่ยปีละ 120,000 ล้านบาทเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่ท่านเอกอัครราชทูตและคณะได้กรุณาเดินทางมาเยือนจังหวัดกระบี่และให้ความสำคัญกับกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงกีฬาของจังหวัดกระบี่ในครั้งนี้ในโอกาสนี้ข้าพเจ้าและผู้แทนภาคส่วนต่างๆขอต้อนรับท่านสู่จังหวัดกระบี่ด้วยความยินดียิ่งและขอให้มีความสุขตลอดระยะเวลาที่เข้าร่วมกิจกรรมแข่งขันและพำนักในจังหวัดกระบี่และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับเกียรติต้อนรับท่านและคณะในโอกาสต่อไป Dear Excellency, my name is Tiroli. I will be the translator of the event. The Vice Governor Sunshine Krabi Fatima have been assigned by the governors to welcome Your Excellency to Krabi provinces. The governors apologize for not being here today. Please have the royal visit of the royal family to Songkhla province, which he have to attend. Krabi province have a district. The major industry of the province is agricultural and palm oil, together with the tourism that have over 7 million visitors before COVID situation. Krabi province is already delighted that Your Excellencies have given the opportunity to join the sport event in Krabi province, and we wish Your Excellencies to have a wonderful time and experience in Krabi. Your Excellency the Vice Governor, senior officials from Krabi Province, ladies and gentlemen, good morning and thank you for the very warm welcome to Krabi. I will in a few minutes just say a few words about why we're making this trip and why we're interested in your beautiful province. But before that, let me introduce my fellow ambassadors and tell you a little bit about our group of women ambassadors. So with me this morning are Her Excellency Millicent Cruz Perez, the Ambassador of the Philippines, Her Excellency Ana Maria Prieta Abad, the Ambassador of Colombia, Her Excellency Itzel Karina Chen Chan, Ambassador of Panama, and Her Excellency Raushan Yazbalatova, the Ambassador of Kazakhstan, and I'm Sarah Taylor, the Ambassador of Canada to Thailand. So I'll let the interpreter say ก่อนอื่นท่านก็อยากจะขอแนะนำคณะท่านทูตสตรีที่มาด้วยกันในวันนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยท่านทูตจากฟิลิปปินส์นะครับโคลอมเบียปานาคาซัคสถานแล้วก็ท่านสุดท้ายที่เป็นประธานแคนาดาครับ So we are part of a group of, at the moment, I think we're 15, right? 15 women ambassadors amongst a diplomatic corps of over 80 ambassadors and heads of mission in Bangkok. So as you can see, we're a minority in the group of ambassadors, and we have this group for a number of reasons. We occasionally travel together as we're doing today, as a chance to see parts of Thailand together. We organize activities together to support one another and often engage with senior or eminent Thai women. And we like to work together on a range of activities, including some of the sorts of activities that we will be doing during our visit to Krabi, sports activities, support for the environment, cultural exchanges, and so on. So a very active group with a strong interest also in the role of women and in promoting gender equality.
เอ่อในประเทศไทยในช่วงเวลานี้นะครับก็จะมีท่านทูตสตรีที่เป็นระดับเอกอัครราชทูตเนี่ยประมาณ15ท่านนะครับซึ่งทางคณะของท่านทูตสตรีเนี่ยก็ยังคงเป็นส่วนน้อยอยู่ดังนั้นกลุ่มของท่านเนี่ยก็จะรวมกลุ่มกันเพื่อจะจัดกิจกรรมแล้วก็เดินทางไปยังจังหวัดต่างๆในประเทศไทยอยู่บ่อยครั้งนะครับเพื่อเป็นการแสดงให้เห็นถึงบทบาทของสตรีแล้วก็ยังเป็นการกระชับความสัมพันธ์ทางด้านการกีฬาวัฒนธรรมและอย่างที่เรียนครับก็เป็นการแสดงให้เห็นถึงความเท่าเทียมกันของเรื่องเพศด้วยครับครับก็ทางเชิญท่านรองครับครับก็ขออนุญาตให้ทางบุคคลที่เข้าร่วมประชุมในของฝั่งจังหวัดกระบี่ได้กรุณาแนะนำตัวครับเชิญครับ In this occasion, the Thai official would like to introduce the delegation. Police Major General Chaiwat Uikam, Commander of Krabi Provincial Police. Good morning, ladies and gentlemen. I am Dr. Chaiwat Thongmai, the Chief of Krabi Provincial Public Health Officer. ครับราชันมีน้อย Chief of Krabi Governor Office Good morning, ladies and gentlemen. My name is Panithan Chumthong. I am a Deputy Superintendent of Krabi Immigration. Welcome you all, Ambassador, to visit Krabi. Thank you for cooperation. ครับสวัสดีครับผมชันยุทธศรีแก้วนะครับท่าอากาศยานกระบี่ครับ Mr. Chanyut Sikao, the Chief of Airport Management and Administration. ครับสวัสดีครับอุทิศลิมสกุล Director of Tourism Authority of Thailand Krabi Office ครับ สวัสดีครับมิสเตอร์ปรีชาจันทรประดิษฐ์รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติประจำวิเขตกระบี่ครับ The Mr. Prisha Chantrapadit, Vice President of Thailand Sport University, Krabi Provinces. ค่ะสวัสดีค่ะ Good morning, Your Excellencies. I am Sachithorn Kititraku, the President of Krabi Tourism Association. Good morning, Your Excellencies, ladies and gentlemen. My name is Wichupan Pukaulon Sisanya, President of Krabi Hotel Association. Good morning, all. My name is Natini Panawiwatanagan, and thank you for being here. And I'm from the committee of YAC Krabi. Yes, ma'am. May I start with the first agenda of today's meeting with the development of Krabi International Airport ขอเรียนท่านรองผู้ว่าครับขอเข้าหัวข้อการประชุมในเรื่องของแผนพัฒนาสนามบินกระบี่ครับขอบพระคุณครับ Do apologize, Your Excellency, for the presentation. I think we are about to start over the presentation again. Just a moment, ma'am.
International Airport. Krabi International Airport has been providing a range of operational and management services for passengers around the world who want to visit one of the most beautiful natural attractions. The location of the airport is the ideal starting point for any remarkable destination. Not only domestic airlines serve here, but also international airlines from many countries such as Singapore, Malaysia, China, Russia, Finland, Denmark, Norway, etc. In 2018, traffic data shows the airport provided service to more than 28,000 flights and more than 4 million passengers. Rapid growth of air transportation annually causes the congestion and limitation to reach available facilities. Krabi International Airport development has been established for expansion of infrastructure facilities to support growing passengers' demand and to maintain highest levels of safety requirements and regulatory oversight as well as passenger satisfaction. Aircraft stand will accommodate the aircraft from 7 aircraft to 34 aircraft at the same time. That is built airport's ability to handle more aircraft during peak hours, making airfield operations more efficient. The extension of parallel taxiway, rapid exit taxiway, and joint taxiway to increase the potential of the airport ability to allow 24 aircraft movements per hour. Krabi International Airport faces the challenge of being regional cargo hub to fulfill the growth in global air traffic passenger demand in the future. Krabi International Airport is delighted to be selective regional destination services for air traffic transport, with accredited internationally qualified and memorable experience for passengers across the world.
Grubby International Airport is looking forward to seeing you. Thank you. Your Excellency, we will keep the question and answer for the last section, ma'am. That's fine. Maybe if I can just say a few more words of introduction then, and then we allow others to, my fellow ambassadors to ask questions after the rest of the presentations. Yes, ma'am. Yep. So just to add to what I'd said earlier, I think specific interests for us in coming to Krabi, all of our countries have a large number of tourists who travel here. And so we are we were saddened to see the impact of COVID on Krabi and on other tourist destinations in Thailand, and very pleased and hopeful now that there will be a gradual return to a more normal tourist traffic. ครับท่านบอกว่าในคณะของท่านทูตสตรีที่มาด้วยกันเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นในประเทศที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเที่ยวยังประเทศไทยแล้วก็ทางภาคใต้ของไทยอยู่เป็นจำนวนมากนะครับท่านก็มีความรู้สึกเสียใจที่ตั้งแต่ช่วงโควิดเนี่ยก็เป็นอย่างที่เราทราบกันว่ามันกระทบต่อจำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยและก็ในจังหวัดกระบี่ซึ่งท่านก็เห็นว่าสถานการณ์ณปัจจุบันเนี่ยเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นซึ่งท่านเชื่อว่าจำนวนนักท่องเที่ยวก็จะกลับเข้ามายังจังหวัดกระบี่แล้วก็ภาคใต้ของไทยมากขึ้นเช่นเดียวกัน And we're very grateful for the support and cooperation we've had in the past from the government of Krabi in circumstances where occasionally we've had consular cases and hope to continue to be able to cooperate with you both on a smooth return to tourism and where they arise in cases where there are consular cases that do occasionally happen as an unfortunate side effect of the tourism flows. ท่านกล่าวว่าต้องขอบคุณทางจังหวัดกระบี่และหน่วยงานราชการที่ทางสถานทูตได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยงานราชการในจังหวัดกระบี่ในเรื่องของการช่วยเหลือนักท่องเที่ยวแล้วก็การแก้ไขปัญหาให้กับการนักท่องเที่ยวอย่างดีในที่ผ่านมาแล้วก็หวังว่าความช่วยเหลือนี้ก็ยังคงจะสานต่อไปในอนาคตครับ But our interests and our connections with Krabi are much wider than that. We have some of our nationals who are residents here. I was very happy to discover one of the senior managers of the hotel is a Canadian, so that's great. We have business connections, and we hope to increase those. And also the potential for more government-to-government linkages, connections between universities and academic institutions, and possibly cooperation in areas like sports or culture. So a very wide range of interests in areas that we can cooperate, and we hope to cooperate more in the future. อีกประเด็นหนึ่งก็คืออย่างที่ท่านทูตแคนาดาได้กล่าวนะครับว่าในแต่ละสถานทูตที่มาเนี่ยก็จะมีคนของสัญชาติตนอยู่ในจังหวัดกระบี่อย่างที่โรงแรมเนี่ยท่านก็พบว่ามีคนสัญชาติแคนาดาเป็นฝ่ายบริหารอยู่ในโรงแรมด้วยนะครับแล้วก็ท่านก็มองว่าเรื่องของการสานความสัมพันธ์ระหว่างจังหวัดเนี่ยก็เป็นได้ในหลายมิติไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ด้านการแลกเปลี่ยนทางด้านการกีฬาการศึกษาแล้วแลกเปลี่ยนทางด้านวัฒนธรรมรวมไปถึงการแลกเปลี่ยนทางด้านการค้าด้วยครับผม And looking forward very much to hearing from all of you today, and I think a particular interest for me at least, and I hope I speak for my fellow ambassadors, two aspects perhaps of the effort to, as the expression has, build back better as we emerge from the COVID pandemic. I think two aspects that are of interest to all of us. One is on environment and sustainability, that the COVID pandemic has really shown us that there's a need for a new, more sustainable model for economic growth, including for tourism. So that's an area that Canada strongly supports, and very interested to hear more about your plans, including, I understand, there are plans
to make Krabi a smart city. So look forward to hearing more about that. ความสนใจพิเศษสำหรับท่านทูตแคนาดานะครับก็ในเรื่องของเพราะว่าทางแคนาดาเนี่ยใส่ใจเป็นพิเศษเรื่องของสภาพสิ่งแวดล้อมแล้วก็การท่องเที่ยวที่ยั่งยืนนะครับท่านก็มองว่าหลังจากที่โควิดผ่านไปแล้วเนี่ยแผนการพัฒนาการท่องเที่ยวด้านสิ่งแวดล้อมด้านของการท่องเที่ยวที่ยั่งยืนเนี่ยกระบี่มีวางแนวทางเอาไว้อย่างไรบ้างนะครับ And the other area of particular interest, as I mentioned, as a women ambassadors group, we're very interested in engaging with Thai women and also hearing more generally about the role and position of women in Thailand. And I know that the COVID pandemic has had a particularly strong impact on women, given that there are a high proportion of women in the tourist industry and in the informal economy. And also that women have been more affected by things like closures of in-person schools. So very interested also to hear what the situation is in Krabi and plans that you have in terms of the renewal of tourism that will help to ensure that women in Krabi benefit from the efforts, again, to build back better to a more sustainable model. So I will stop there and look forward to hearing the rest of the presentations this morning. ขอบคุณค่ะ ประเด็นที่สองที่ท่านทูตแคนาดาฝากที่ท่านสนใจเป็นพิเศษนะครับก็คืออย่างที่เรียนไปในตอนต้นว่าคณะท่านทูตสตรีเนี่ยก็จะพยายามโปรโมทเรื่องของบทบาทของสตรีและความเท่าเทียมท่านก็มองไปถึงเรื่องของปัญหาของโควิดที่กระทบต่อสตรีในการประกอบอาชีพโดยเฉพาะในกลุ่มการภาคการท่องเที่ยวว่าบริษัทการท่องเที่ยวที่ได้รับผลกระทบแล้วรวมไปถึงเศรษฐกิจโดยรวมท่านก็เลยอยากจะทราบถึงว่าแผนในการฟื้นฟูภาคการท่องเที่ยวแล้วการสนับสนุนหลังจากสถานการณ์โควิดกลับมาฟื้นคืนเนี่ยมีแนวทางและทิศทางเป็นอย่างไรครับขอบคุณครับท่านก็เดี๋ยวคงจะต้องตอบท่านเอกอัครราชทูตแคนาดานะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับที่นำไปสู่ความยั่งยืนนะครับก็เดี๋ยวคงให้ทางนายกสมาคมโรงแรมนะครับตอบในเรื่องของการกำหนดยุทธศาสตร์ไปสู่กระบี่โกกรีนนะครับในส่วนของสถานการณ์โควิดนะครับในการมาตรการในการที่จะช่วยเหลือนะครับก็คงจะรบกวนทางท่านนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวรวมถึงท่านผอ.ททท.นะครับในการที่เรามีแผนทำการตลาดในการกระตุ้นส่งเสริมอย่างไรบ้างเป็นลำดับต่อไปนะครับ Your Excellency, regarding the sustainable tourism and green, the President of Krabi Hotel Association will be presenting about the initiative of Krabi Go Green project that they are aiming for sustainable environmental tourism. Regarding the matters of the COVID pandemic and the support that the government will be giving to boost up the tourism after the COVID situation will be presented by the TAT Director and the President of Krabi Tourism Association, ma'am. ครับก็ขอเชิญทางนายกสมาคมโรงแรมนะครับได้นำเสนอในเรื่องกระบี่โกกรีนนำไปสู่การท่องเที่ยวแบบยั่งยืนครับเชิญครับ Yes, ma'am. The President of Krabi Hotel Association will be presenting now the information of Krabi Go Green project. Bonjour, buenos dias, kayalitang, magandang umaga. Good morning, Your Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen. My name is Wishupan Pukalunsi Sanya, the President of Krabi Hotel Association. It is my great honor and great pleasure to be here with you today for your visit to Krabi. As the Deputy Governor has mentioned earlier, that Krabi's economy is dependent on agriculture and tourism. We are
Thailand's largest producer of palm oil products. And also Krabi also ranks fourth in tourism income in Thailand with about 7 million arrivals before COVID. In tourism, Krabi is internationally recognized as a famous tourist destination in Thailand with its diverse natural wonders, islands, beaches, waterfalls, limestone cliffs and caves, vibrant culture, and history. Our source markets are Thai 40% and foreign visitors 60%, mainly European, Scandinavians in particular. Tourism brings high income and job opportunities to the area. However, it is also a sensitive sector with issues and challenges, such as over-tourism, waste problems, pollutions, and the global challenge that we are facing today, climate change. In 2016, local authorities, private sectors, and communities in Krabi have created a pledge called Krabi Go Green. This is the concept to promote sustainable development in all aspects, from agriculture to tourism. It aims to develop green tourism and upgrade tourism to international standards, as well as to build capacity on agricultural production and also clean energy development. Green tourism has been placed in Krabi Provincial Strategic Policy, thank you to the governor and the deputy governors of Krabi, to develop Krabi as a quality tourism destination, which all stakeholders in the province are involved in creating values and implementing practices towards socially and environmentally sustainability. The activities are, for instance, let me show you some of our projects. These are the photos of the natural resources we have, from the oceans to the forests, the corals. Our activities supporting green tourism are, for instance, supporting community-based tourism, where we have several communities in Krabi with various type of cultures, ways of lives, which I heard that you're gonna visit one of our community also in this afternoon. Promoting low carbon and plastic-free tour. Promoting no foam, no single-use plastic market. Training green heart personnel, entrepreneurs in hotel and tourism sector. Encouraging local businesses to obtain green standard, such as green hotels. And also supporting mangrove and seagrass reforestation. In 2018, Krabi was awarded the Global Low Carbon Ecological Scenic Spot at the annual session of Global Forum on Human Settlements and Sustainable Cities, which is held at the UN ESCAP in Bangkok. January 22, Krabi has been named Thailand's most welcoming city in the Booking.com, the world-famous online platform, on the Traveler Review Awards of 2022 for its warm hospitality, clean environment, marvelous beaches, pristine natural beauty, and untarnished islands. I personally believe that the sentiments of conserving and cherishing nature lies within the heart of Krabi people. Above all, our aim is to make Krabi a livable green city for both local and also the visitors,
And also we wish that we will be able to pass on this beauty and abundance to our next generations. I am delighted to hear that this evening, Your Excellencies will also join our sports event promoting green tourism, Krabi Adventure Beach Run. And me as Krabi people, I hope that the experience during your stay in Krabi, for example, we are promoting right now also Krabi as a wellness destination. Spa for wellness, food for wellness. We are promoting organic crops from our local farms. Sports for wellness. And I hope that the experience during your stay in Krabi would be satisfactory. And me, as Krabi people, we would be greatly appreciated if your Krabi experience would be shared to your country citizens. And we'll be able to welcoming tourists from your respected countries. And also, I think it would also be the opportunity to learn about your countries and maybe exchanging our tourists to your countries also. Thank you very much. ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวและท่านผอ.ททท.สำนักงานกระบี่ในลำดับถัดไปนะครับในเรื่องของการฟื้นฟูนะครับในเรื่องของการช่วยเหลือนะครับภาคการท่องเที่ยวนะครับเรียนเชิญครับ Yes, good morning, Your Excellencies. Once again, the Ambassador of Canada, Philippines, Panama, Colombia, and Kazakhstan, honorable guests and media members. It's a great honor for me to deliver a speech at today's reception organized on the occasion of the courtesy visit of ladies ambassadors. On behalf of Grubby Tourism, I would like to express our thankfulness to Your Excellencies that you all have joined our event today. Please allow me to talk a little bit more about Krabi. Krabi is a small town with a population of 470,000. With the prominent scenery, the characteristics of limestone mountains, watershed, streams, and beautiful beaches have given us great potential to provide tourist destinations with everlasting and charm and appeal. These also have made a great attraction for international tourists, which in turn a major source of foreign exchange. In the year of 2018, Krabi made 120,000 million baht, ranked the fourth highest income earned from tourism industry in the country. 70% of our visitors are foreigners from China, Malaysia, Russia, Sweden, Singapore, and Finland. These are the top 6 countries with the most tourists visiting Krabi. And Krabi is also accessible by air, bus, road, and boat. Here are some of the flight schedules from and to Krabi. Krabi International Airport, we have flight schedule. It is a small airport, but I can confirm that it's efficient airport with a convenient location. The majority of flights arrive from Bangkok, and the short and easy hour flight make Krabi easily accessible for any major international destinations flying through Bangkok. Direct flights from Chiang Mai are also available. Krabi is now also a blue zone, so if there is some international travelers who would like to come to Krabi directly, under the Sandbox program, they are all welcome, or either under the Test and Go program as well. We have 20 swab centers available for the tourists to take the RT-PCR test. And places that most attract tourists are PP Islands, Ao Nang, Riley Beach, Lanta Island, Khong Muang, Thap Khat, and Kok Ngai. The charm of Krabi town is that apart from more than 120 marine islands, one of which is PP Island,
which can be called the center of connecting Andaman provinces. The most frequently asked and mentioned about the place in Krabi would be Maya Bay, and one of the world's famous travel destinations, a bay with a white sandy beach and clear emerald water. Now it is open for tourists to visit, but with a limit on the number of tourists, no more than 375 people per round, operating hour from 7 a.m. to 6 p.m. by booking in advance through the application QQ or managed by a travel agent. Next is the Pillet Lagoon, surrounded by limestone mountains with turquoise water. Pillet Lagoon is another population destination that is outstanding, making it another place not to be missed for a lifetime. And moving close to the mainland, this is why we called Krabi is entitled the Emerald of the Andaman. Riley Beach is not very far away from the mainland, and it is the most beautiful peninsula in Thailand. And it's also one of the world's best rock climbing sites. Ao Nang is the most developed holiday destination in the whole province of Krabi. And it has a relaxed atmosphere of a small town, the beauty of the beach resorts, the modern comfort of home, and the friendliness that set Thailand apart. It has a great choice of local and international dining opportunities, plenty of shops and convenience stores, a variety of bars at which you can relax until late. That is some pictures of the PP Islands group. And here we are on the Riley Beach, okay. And let's move forward to the Thale Wag. It's also an unseen Thailand where you can take a trip from Laile on a long-tail boat or Hua Thong. Taking the local experience, this is all the activity that you can enjoy in Riley Beach. So when the tide is low, the sandbar pops up connecting between the three islands. You can walk from island to another island. During the waning moon period, the tide is getting higher, so you can see like some unharmful jellyfish swimming around. Another interesting place is called Hong Island, which is considered one of the most beautiful islands in Krabi. And it is also well known for being one of the most peaceful and beautiful islands. This is where you can enjoy the 360 degrees viewpoint of the island. Here we are. I'm sorry, you're going a bit too fast. This is Lanta Island. Actually, Lanta Island is the largest island in Krabi. And it has abundant natural attractions where you can experience the wonders of nature and the charm of the lifestyle of people of Lanta, which has been inhabited continuously for over 100 years. And this is Got Ngai, which is part of the Lanta National Marine Park. And it's very famous for the snorkeling and diving site. And interestingly, Grubby is also a health tourism destination. Salai Hot Spring in Klong Tom district, deemed as one of the unseen Thailand, Salai Hot Springs is characterized by a salt spring. The hot springs is one of the two in the world, one of which is in the Czech Republic, another one is here in Krabi. And the area is mangrove forest with 14 Salai hot springs with 40 to 47 degrees Celsius. The spring water test is salty, of course, and since it's hot and the seawater is mixed in the deep soil layer before bubbling up to the earth's surface. The hot springs also have natural healing properties. As natural spa, the water springs help to relax and improve the blood circulation and to release stress. Moreover, the Thai massage parlor, hot spring bathing, nature trail along the mangrove forest are available for tourists.
And of course, if you come to Krabi, you will be asked for food, what kind of food we serve and what we eat for the local people. And generally, as you may know, that Southern Thai food is renowned for its spiciness, and much of the cuisine has its origin in Malay, Indian-style Muslim curry, rice noodles with fish curry sauce, which is called khanom teen, and chicken with yellow rice, fresh and delicious seafoods is what tourists desire when visiting the coastal province of Krabi. And in order to help improve the health of marine ecosystem, we have seafood calendar to promote sustainable, seasonable eating fisheries, making people know the fish to eat, to help consumers avoid eating seafood caught during critical breeding and spawning times. As one of the most popular destinations, we are not only into tourism, but we also focus on eco and sustainable tourism that work closely with the local community. The potential of Krabi province, whether it is a tourist attraction both by sea and by land, the abundance of natural products such as seafood, vegetables, and fruits is of paramount importance. Our GI product is coffee, goat breeding by network farms to produce halal food for both economic stability along with the agritourism. And during the period of more than 2 years, we can see many marine animals such as whale sharks, black-tip reef sharks, manta rays, dolphins, often come to the water surface level. It can be said that nature has completely restored. So we strongly promote traveling responsibly, and there are many activities that are environmentally friendly, such as snorkeling, rock climbing, cliff jumping, paddleboarding, kayaking, scuba diving, sunbathing, sailing, and hiking. Krabi is one of the 6 provinces that we have been selected as a sports city with potential suitable for all 4 criteria according to the selection criteria, including promotion of sports and exercising sports and exercise sports development for excellence, organizing international sporting events, and promoting the sports and tourism industry. The sports event today is proof positive that Krabi is perfectly fit with sport tourism. Krabi, where diverse cultures dwell peacefully and beautifully together. On behalf of the people of Krabi, we pride ourselves on providing our guests with a warm welcome as well as a safe place to stay, relax, and expand the idea of the perfect holiday. Hope you enjoy the event today, and we look forward to welcoming you and sharing Krabi even more amazing experiences with you again in the near future. We have also prepared a must-see in Krabi tour in 2 minutes. Please enjoy the video. Thank you.
Next would be the TAT director, ma'am. ครับ First of all I would like to apologize to give you all information in Thai language and Kun Thanadit could you please translate in English later okay ก็ในส่วนของสินค้าทางการท่องเที่ยวนะครับคืออย่างที่ทางท่านนายกสมาคมทั้งสองเนี่ยได้พูดไปในเรื่องของสินค้าทางการท่องเที่ยวไปแล้วนะครับส่วนในเรื่องของนโยบายการท่องเที่ยวของประเทศไทยนะครับก็ปีนี้เนี่ยประกาศให้เป็นปีท่องเที่ยวไทยนะครับ Amazing Thailand New Chapter นะครับก็จะเป็น Visit Thailand Year นะครับปี2022 ถึง 2023 ก็ 2 ปีด้วยกันนะครับสำหรับในเรื่องของสินค้าทางการท่องเที่ยวที่นำเสนอขายก็จะเป็นในเรื่องของสินค้าที่ในเรื่องของการเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับในเรื่องของ Health and Wellness นะครับแล้วก็ในเรื่องของตัว CBT นะครับแล้วก็เป็นในเรื่องของโชว์ในเรื่องของสินค้าที่มีความเป็นไทยก็คือเกี่ยวกับเรื่องของ Thainess นะครับสำหรับในเรื่องของการกระตุ้นตลาดการท่องเที่ยวนะครับเราได้เปิดรับนักท่องเที่ยวของจังหวัดกระบี่เองเนี่ยเราได้เปิดรับท่องเที่ยวมาเมื่อวันที่ในโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะครับตั้งแต่23 สิงหาคมเป็นต้นมานะครับแต่ว่าเรามีในเรื่องของเที่ยวบินตรงที่บินเข้ากระบี่เนี่ยในวันที่1 ธันวาคมนะครับเรามีเที่ยวบินแรกเนี่ยมาจากของฟินแอร์นะครับที่บินเข้าสู่สนามบินกระบี่หลังจากสถานการณ์โควิดนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีของทุยไฟนอร์ดิกนะครับแล้วก็จะเป็นสกู๊ตไทเกอร์นะครับก็จะเป็น3 สายการบินแล้วก็ในเดือนกุมภาพันธ์วันที่23ก็จะเป็น S7 จากรัสเซียที่จะบินเข้ามานะครับอันนี้คือในเรื่องของความพร้อมในเรื่องของการต้อนรับนักท่องเที่ยวหลังสถานการณ์โควิดนะครับสำหรับในเรื่องของการประชาสัมพันธ์นะครับในเรื่องของกระบี่เนี่ยเราก็จะเน้นในเรื่องให้ความสำคัญในเรื่องของการท่องเที่ยวหรือว่าในเรื่องของเป็นจุดหมายปลายทางในเรื่องของเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับหลายๆสินค้าทางการท่องเที่ยวที่ทุกท่านได้เห็นนะครับก็จะเป็นในเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับกิจกรรมทางการท่องเที่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นการในเรื่องของการดำน้ำก็ดีนะครับหรือว่าในเรื่องของการปีนผาหรือว่าแม้กระทั่งในเรื่องของ CBT แล้วก็เราจะให้ความสำคัญในเรื่องของ Green Hotel นะครับสำหรับในเรื่องของแผนในเรื่องของการที่จะพัฒนาเรื่องของความพร้อมในการต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับเราก็จะให้ความสำคัญในเรื่องของการพัฒนาความพร้อมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการให้บริการพัฒนาบุคลากรทางการท่องเที่ยวนี้ให้มีความพร้อมในการต้อนรับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของส่วนหน้านะครับของบริษัทนำเที่ยวก็ดีหรือว่าของโรงแรมก็ดีก็จะมีความพร้อมในเรื่องของการต้อนรับและที่สำคัญก็คือในเรื่องของความปลอดภัยนะครับหลายสถานประกอบการก็จะต้องได้รับมาตรฐานชานะครับแล้วก็ชาพัสนะครับซึ่งปัจจุบันนะครับสถานประกอบการที่ได้มาตรฐานชาพัสในการที่จะเสนอขายนักท่องเที่ยวเรามีสถานประกอบการที่ผ่านมาตรฐานดังกล่าวเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของสุขอนามัยที่เราเตรียมความพร้อมไว้สำหรับในเรื่องของการต้อนรับเนี่ยก็ในปัจจุบันนะครับมีมากกว่า 1,000 รายนะครับสำหรับในเรื่องของการขายนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็จะเป็นในเรื่องของชาพัสปัจจุบันเนี่ยมีมากกว่าของโรงแรมนะครับก็มีมากกว่า200 แห่งนะครับแล้วก็ในเรื่องของ Swap Center สำหรับในเรื่องของการเดินทางเข้าประเทศนะครับเรามี Swap Center ทั้งหมดเนี่ย20 Swap Center แล้วก็สามารถที่จะรองรับในเรื่องของ RT-PCR ในการตรวจนะครับ3,200 เคสต่อวันนะครับอันนี้คือในเรื่องของความพร้อมความปลอดภัยในการต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะกลับมาเข้าสู่กระบี่นะครับสำหรับในเรื่องของนักท่องเที่ยวที่ของคณะท่านทูตที่ได้เดินทางมาทางจังหวัดกระบี่ได้มาเยี่ยมเยือนจังหวัดกระบี่ในวันนี้นะครับก็ในปี 2562 นะครับเราจังหวัดกระบี่เองเนี่ยได้ต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวฟิลิปปินส์นะครับ 3,609 รายนะครับจากแคนาดาเนี่ย 2,583 คนนะครับจากโคลัมเบียเนี่ย 202 คนนะครับแล้วก็จากปานามาเนี่ย11 คนนะครับจากคาซัคสถานนะครับก็755 คนนะครับอันนี้คือจะเป็นตัวเลขของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เป็นชาวฟิลิปปินส์
นะครับแคนาดาโคลัมเบียปานามาแล้วก็คาซัคสถานนะครับที่เดินทางเข้าสู่จังหวัดกระบี่เมื่อปี 2562 นะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการมาเยี่ยมเยือนของท่านเอกอัครราชทูตในครั้งนี้นะครับจะช่วยจังหวัดกระบี่นะครับในการที่จะประชาสัมพันธ์เชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ที่สำคัญในเรื่องของการผลักดันให้เกิดในเรื่องของเที่ยวบินตรงนะครับไม่ว่าจะเป็นในช็อตฮอลจากฟิลิปปินส์ก็ดีนะครับได้เดินทางเข้าและได้มีเที่ยวบินเข้าสู่จังหวัดกระบี่หรือว่าจากหรือว่าเป็นลองฮอลจากแคนาดาก็ดีโคลัมเบียปานามานะครับก็อาจจะเป็นมาเวียที่ตะวันออกกลางแล้วก็เข้าสู่จังหวัดกระบี่นะครับอันนั้นก็คือในเรื่องของความเป็นไปได้ที่ถ้าหากว่าท่านมองว่าจะสามารถผลักดันได้นะครับสำหรับในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ในปัจจุบันนะครับทางททเองเนี่ยเราก็จะมีททสำนักงานต่างประเทศอยู่ประจำก็ยกตัวอย่างเช่นของสิงคโปร์นะครับก็จะดูแลพื้นที่ของประเทศฟิลิปปินส์นะครับแคนาดาเราก็จะมีททสำนักงานแคนาดานะครับตั้งอยู่ที่โตรอนโตนะครับแล้วก็ของปานามาก็จะมีททสำนักงานLA ก็จะดูแลปานามาหรือว่าทางทางอเมริกาใต้นะครับแล้วก็ของคาซัคสถานเนี่ยเราก็จะมีททสำนักงานมอสโกในการที่จะประชาสัมพันธ์หรือว่าในการทำงานร่วมกับทางสถานทูตนะครับในการที่จะประชาสัมพันธ์แล้วก็เชิญชวนนักท่องเที่ยวของแต่ละสัญชาตินะครับเดินทางเข้าสู่จังหวัดกระบี่เพิ่มมากขึ้นในอนาคตนะครับรูปแบบก็อาจจะเป็นในเรื่องของการจัดมีเดียฟาร์มทริปหรือว่าเอเจนต์ฟาร์มทริปในการที่มาสำรวจแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดกระบี่แล้วก็ไปขยายผลด้านการตลาดแล้วก็ด้านประชาสัมพันธ์นะครับซึ่งในณตอนนี้เองเนี่ยเราก็จะมีในเรื่องของมีเดียฟาร์มทริปนะครับจากของยุโรปเนี่ยเข้ามาอยู่ที่พื้นที่กระบี่ก็มาจากฝรั่งเศสนะครับแล้วก็จากเอเชียตะวันออกนะครับก็จะมาในเดือนมีนาคมนะครับแล้วก็จะมี DMC ของเอเชียตะวันออกนะครับซึ่งอาจจะรวมฟิลิปปินส์ด้วยนะครับก็จะเดินทางเข้ามาสำรวจประมาณต้นเดือนมีนานะครับก็ในช่วงบ่ายนะครับก็เรียนเชิญทุกท่านไปสำรวจแล้วก็ไปดูเสน่ห์ของแหล่งท่องเที่ยวจังหวัดกระบี่นะครับประมาณครึ่งวันบ่ายนะครับแล้วก็จะได้พบสัมผัสกับในเรื่องของความสวยงามความมีเสน่ห์นะครับของแหล่งท่องเที่ยวจังหวัดกระบี่ซึ่งสามารถขยายผลด้านการตลาดแล้วก็การประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของจังหวัดกระบี่ในประเทศของทุกท่านได้ในอนาคตครับขอบคุณครับ Yes, ma'am. As Your Excellency may be aware of, the policy of this year Thailand Tourism Association is the Amazing Thailand New Chapter, which will be the main marketing campaign that the TAT have launched. The main product that the TAT would be concentrating would be environmental friendly product, health and wellness, CBT, and Thai uniqueness as the main product that will be distributed among the countries. Regarding the Phuket Sandbox initiative that have started, we have received their first charter flight, their first flight into Krabi on the 1st of December, which was the Finnair, and followed by the TUI Nordic and the Scoot Thai airline. These are among the first flight that have fly into Krabi after the COVID initiative Phuket Sandbox. And on the Russian market, on the 23rd of February, there will be the first S7 flight from Siberia into Grubby as well. Regarding on the matter of the publicity, publication, Grubby have been encouraging on social environmental impacts on as the President of Krabi Hotel Association and Krabi Tourism Association have mentioned that on the matter of the Green Hotel and the tourism that help to reserve environmental for scuba diving, rock climbing. On the matter of preparation on the local tourism sectors of the tourism companies and hotels, the TAT have
initiated the SHA policy and the SHA Plus policy, which at the moment the company in Krabi are over 1,000 companies who qualify as a SHA Plus or a SHA company. Among the hotel, there are over 200 plus hotels that already received this certificate of SHA Plus. There are more than 20 swap centers for tourism who will be arriving into Krabi, and the maximum occupancy at the moment that they can receive for RT-PCR case is 2,300 persons a day. On the matter of the TAT director have present that the leading country among your ladies ambassador that visit to Krabi is from Philippines, 3,600 tourists, and after from Canada, 2,500, Colombia, 203 persons, Panama, 11, and from Kazakhstan, 753 persons arriving into Krabi. But that number was before the pandemic in 2020. Yes, ma'am. The TAT director hoped that there would be a possibility to work with Your Excellency to create a direct flight from each of Your Excellency country into Krabi directly. The responsible overseas TAT office for Kazakhstan would be the TAT office in Moscow. For Philippines would be the TAT office in Singapore. Canada have a direct TAT office in Canada, Your Excellency. And for Panama would be the TAT office in LA, who's in charge of Panama. TAT also working with media fam trip and media agent as well. If Your Excellency would like to cooperate on the fam trips of the agent of the medias into Krabi, the TAT director would be delighted to have an honor to work with Your Excellency. And also today afternoon activities are arranged by the TAT director to show one of the local communities tourism for Your Excellency as well. Thank you, ma'am. Okay, ladies and gentlemen, I'm not good at English, but I try to explain for the COVID pandemic in Krabi province. Now today, we have infection rates higher from the New Year, about 40 to 50 per day in new case from New Year. And now today, we have in new case about 100 to 120 cases per day. Our population is about 500,000 persons in Krabi, but infected rates now about 20 per 100,000 persons infected in new case. And the cluster is from community area by the community event such as funeral event or wedding event that infect in community. But from the tourists, we have not report from one group to another group, but the tourists infect in the same group. And now today, from 1 December 2021, from today, the foreign tourists landing first at the Krabi International Airport have about 3,125 persons that have first test. They have in fact about 239 persons. Infected rate about
7.6% in the new case from the foreigner. And เดี๋ยวขอพูดแปลให้หน่อยแล้วกันเรื่องของ policy ของเราก็คือตอนนี้เป็น test and go ก็นักท่องเที่ยวที่จะมากระบี่นะฮะที่จะมาแลนดิ้งครั้งแรกที่กระบี่ International Airport นี่ก็จะเป็นกลุ่มที่จะต้องลงทะเบียนผ่านระบบของ Thailand Pass มาก่อน ซึ่งกลุ่มนั้นจะต้องได้รับการฉีดวัคซีนมาแล้วครบคอร์สแล้วก็ต้องมีการตรวจ RT-PCR ก่อนเดินทางไม่เกิน72ชั่วโมงเมื่อมาถึงปุ๊บก็จะต้องตรวจครั้งแรกที่เราด้วยนะฮะครั้งแรกที่เราที่เมื่อกี้รายงานไป 3,000 กว่ารายนี้ตรวจครั้งแรกเจออยู่239รายนะฮะอันนี้ก็การจองโรงแรมต้องจองมาก่อนด้วยนะฮะซึ่งจะจองในกลุ่มของชาพัสนี้คำว่าชานี้มาจาก Safety and Healthy Administration แล้วก็พัสเรื่องของอื่นๆไปอีกนะครับอันนี้ก็คือโรงแรมที่ได้รับการที่จะต้องผ่านแล้วก็ในกลุ่มของโรงแรมเองผู้ให้บริการนโยบายของเราก็คือต้องมีการทำเป็นโควิดฟรีเซตติ้งของผู้บริการก็คือในเรื่องของการที่จะต้องมีมาตรฐานการคัดกรองการเข้าออกของผู้ที่เข้าพักและผู้ให้บริการคือพนักงานโรงแรมเองจะต้องมีการตรวจมีการฉีดวัคซีนครบและมีการตรวจ ATK ทุก2สัปดาห์อันนี้ก็เป็นมาตรฐานที่ทางสาธารณสุขที่กำหนดไว้นะครับส่วนผู้ที่ติดเชื้อตรวจเจอนี้จะต้องทำตามมาตรการของเราก็คือต้องรักษาให้ครบ10วันอาจจะรักษาที่โรงแรมในนามของ Hotel Isolation หรือไปที่โรงพยาบาลก็ได้โดยเขาต้องมีประกันมาก่อนอยู่แล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือกลุ่มที่สัมผัสใกล้ชิด High Risk Person ก็จะต้องอยู่ในโรงแรมแล้วก็จะเป็นการเขาเรียกควอรันทีนในโรงแรมให้ครบ7วันอันนี้ก็เป็นมาตรการที่เรารองรับอยู่ซึ่งที่ผ่านมารายงานจากการติดเชื้อของนักท่องเที่ยวก็ไม่มีคนที่มีอาการหนักหรือรุนแรงและไม่มีเสียชีวิตเลยครับ Yes, Your Excellency, as Your Excellency are aware of the test and go policy that the Thailand have resumed this policy again, that the tourism that will arrive into Thailand need to make registration past the Thailand Pass and have to submit the vaccination document into the system, plus have to have the RT-PCR test not more than 72 hours before arriving into Thailand, also including the booking of the Shah Plus hotel. Among the hotel policy for the Shah Plus, besides the PCR test among the arrival of the tourists, all the staff in the Shah Plus hotel need to be tested for an RT antigen test every 2 weeks. Any of the tourists who are found positive of COVID will be sent to an hospital or a hotel for 10 days. A high-risk person that is near a positive COVID case need to be quarantined for 7 days. So far, there are none tourists who have passed due to COVID infected or seriously illness. Yes, ma'am. That would be if Your Excellency have any question, that's, yes, ma'am. Maybe hand over to my colleagues because I had a lot of chance to speak earlier, so perhaps they have questions. Tinta. Good morning, colleagues. First of all, Excellency, I'd like to thank you for the very warm welcome along with your team. We are indeed happy to be here and to be hearing all of this information from you. I am certainly been learning a lot this morning, and we continue to look forward to the activities that we will be having for the rest of our stay here. Now, I just have 2 questions because I could see that your approach to your tourism industry here in Krabi is very strategic. And so my first question is, or maybe I can allow translation first.
ma'am. Thank you, ma'am. ท่านทูตฟิลิปปินส์ขอขอบคุณสำหรับการต้อนรับที่อบอุ่นนะครับ แล้วก็สำหรับข้อมูลที่ท่านได้รับแล้วก็เรียนรู้ในเช้านี้ ทีนี้ท่านกำลังเข้าถึงประเด็นคำถามของท่านใน 2 ประเด็น เพราะท่านมองว่าการกำหนดทิศทางการท่องเที่ยวของจังหวัดกระบี่เนี่ยเป็นไปอย่างมีทิศทางและมีนัยยะ ท่านก็เลยมี 2 คำถามครับ Yes, Your Excellency. Okay, so my first question is, I could see that your approach to tourism is very strategic, and we have representatives also from the Krabi Tourism Association and the Krabi Hotel Association. Is there a formal mechanism between these public sector associations and the government of Krabi so that there's going to be a synergy in your approach in enhancing the tourism industry of Krabi? That's the first question. And the second question is, you mentioned earlier, it was mentioned in the presentation earlier, that the hot spring section of Krabi is also meant for medical tourism. Is there a bigger plan to, for example, build hospitals here in order to capture the bigger medical tourism market out there? Thank you. ครับคำถามแรกของท่านทูตฟิลิปปินส์นะครับก็คือท่านถามถึงบทบาทแล้วก็กลไกในการทำงานร่วมกันระหว่างภาครัฐและเอกชนโดยเฉพาะของ2หน่วยงานนะครับของทั้งกระบี่ Tourism Association สมาคมท่องเที่ยวกระบี่แล้วก็ทางสมาคมโรงแรมกับการทำงานประสานกับทางภาครัฐในการกำหนดแนวทางแล้วก็ของการท่องเที่ยวของกระบี่นะครับส่วนคำถามข้อที่2เนี่ยก็จะเป็นเรื่องคำถามเกี่ยวกับทิศทางการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพโดยเฉพาะเพราะท่านเห็นใน Presentation มีเรื่องของตัวบ่อน้ำพุร้อนท่านก็เลยมองว่ามันจะมีแผนในอนาคตไหมที่ทางจังหวัดกระบี่จะทำในเรื่องของโรงพยาบาลเพื่อจะจับกลุ่มตลาดการท่องเที่ยวเพื่อสุขภาพครับขอบพระคุณครับ Thank you, Your Excellencies, for the question. I would like to take this opportunity to answer your first question. As I mentioned earlier, that Krabi, we have a sense of like conserving and preserving the nature in our Krabi local peaceful heart. So that's why we, even though the government authorities, personnel, sometimes they come in terms and then they're removed to other provinces. But I believe that local people are the main core of the key success of this approach, that in 2016, local authorities, like the public sectors, private sectors, all the associations and so on, and also the communities in Krabi have concluded that we're gonna sign in the tourism pledge called Krabi Go Green in order to promote green tourism in Krabi. And just recently, last November, there's a cabinet meeting on tour, which is here in this very meeting room, where the Prime Minister has hosted the cabinet meeting, and he has confirmed and ordered that from our request that Krabi province would like to be the pilot province to run the initiatives of the BCG model, which are the national models on bio, circular and green economy, in order to stimulate our economy along with sustainability. This order also help us in terms of like forming a committee in Krabi province, which is called the BCG Model Committee, which includes all the people in the local authorities, in the private sectors like me, and also in the people in the communities, that we will gathered and brainstorming whether in each of the person's part, how can they contribute and how can they act and move forward these initiatives. Not only the BCG Model Committee, we also have set up the
Greenhouse Gas Committee. These two committees would be under the umbrella of the Krabi Livable Green City initiatives in Krabi. So I believe that with the crisis that we are facing right now and the global perspective, we can do some part with this sort of approach that we start from ourselves, from our small communities, start from the local businesses with the local authorities, and then we can make some change. Thank you. Your Excellencies, okay, let me explain a little bit more about the Salai Hot Springs. Actually, according to the meeting of the government of the that they came earlier last year, for the Prime Minister was the chairperson here, and actually the budget for improving the Salai Hot Springs was already approved, but due to the problem of the economy in Thailand, as you all may understand, that approval is an approval, but we are still waiting for the budgets to come in so we can move forward to develop and work in progress about the projects of the Salai Hot Springs. But Salai Hot Springs currently is operated under the district provincial and the district administrative organization. And so they still need a lot of education on how to educate people or the local people around there, because as I mentioned earlier, that the place is surrounded by mangrove forest, and the Salai Hot Spring is also underground, and there's a problem that a lot of people or investors have digged the underground, so that might have ruined the place already. So if Your Excellency have some people who have like better knowledge in terms of making a better Salai Hot Springs place, so we would be more than welcome, and we would be more than happy to get this education and to get this knowledge. Thank you very much. Ma'am. Anna, go ahead. Thank you. First of all, I'd like to thank each and every one of the officials that have made presentations. Of course, I'd like to thank the Vice Governor. And more than a question, although at the end I may have a question, I just want to share with you as authorities related to tourism that since 2020, we have been developing a very interesting program with the Thai International Cooperation Agency between Colombian authorities in tourism and Thai authorities in tourism on exactly what was presented here, community-based and wellness tourism. So this is a subject that is of a lot of interest to us. You know, Colombia is also a tropical country. We have large coasts in the Caribbean, in the Atlantic Sea, in the Caribbean, and in the Pacific. And we also have important indigenous communities in these places where we have these important coasts. So I would look forward to liaise, to exchange views with you. We have had so far, since 2020, 5 online courses between Thai and Colombians. There's a lot of expertise that Thailand has, as it is proven here by your presentations, that we Colombians and the Colombian authorities on tourism can learn from. And we are looking forward to a visit of Colombian officials from tourism in May this year, and then it will be reciprocated by a group of Thais going in August or September in Colombia, of course COVID permitting. But we are hopeful that this exchange will take place. And as this was my comment, and more as a question, I want to learn a little bit more, if I may, about the involvement of local communities, especially ethnic communities. As I said, in these coasts in my country, we have indigenous communities that will profit a lot and will learn a lot from the experiences
that you have with your local and indigenous ethnic groups. And thank you very much. ครับผมอย่างแรกเลยท่านทูตโคลอมเบียขอขอบคุณทุกท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านรองผู้ว่าในการจัดการประชุมในครั้งนี้นะครับในสิ่งที่ท่านอยากพูดถึงก็คือทางสถานทูตโคลอมเบียเนี่ยได้มีการทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดกับภาคการท่องเที่ยวของประเทศไทยโดยเฉพาะการทำงานร่วมกันด้านการท่องเที่ยวชุมชนแล้วก็การท่องเที่ยวด้านธรรมชาติเพราะว่าในโคลอมเบียเองเนี่ยก็มีชนพื้นเมืองอยู่ค่อนข้างมากในปีที่ผ่านมาเนี่ยมีทางสถานทูตโคลอมเบียได้จัดการประชุมออนไลน์เพื่อเป็นคอร์สนะครับระหว่างไทยและไทยและโคลอมเบียเนี่ย5 ครั้งในปีที่ผ่านมานะครับเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ใน2 ส่วนนี้นะครับในการท่องเที่ยวชุมชนแล้วก็การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพธรรมชาติครับประธานโทษครับแล้วก็ในเดือนพฤษภาเนี่ยจะมีหน่วยงานด้านการท่องเที่ยวของโคลอมเบียเนี่ยเดินทางมายังประเทศไทยเพื่อมาศึกษาและดูงานรวมไปถึงในช่วงเดือนสิงหากันยาเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ทางหน่วยงานไทยเนี่ยก็จะเดินทางไปโคลอมเบียเพื่อไปศึกษาและดูงานด้านการท่องเที่ยวด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและชุมชนเช่นเดียวกันทีนี้คำถามที่ท่านอยากถามก็คือในเรื่องของบทบาทของชุมชนในการพัฒนาสินค้าการท่องเที่ยวชุมชนว่าทำงานร่วมกันระหว่างชุมชนกับภาครัฐอย่างไรครับขอบพระคุณครับผอ.ทท.ตอบได้ไหมครับท่องเที่ยววิถีชุมชนสั้นๆนะในส่วนของในเรื่องของการท่องเที่ยวชุมชนนะครับก็ของกระบี่เองเนี่ยก็จะมีการรวมตัวกันก่อตั้งเป็นสมาคมท่องเที่ยวนะครับก็สิ่งที่เขานำเสนอเนี่ยก็คือนำเสนอในเรื่องของความเป็นวิถีชุมชนจริงๆก็จะเป็นในเรื่องของตัวซึ่งแต่ละชุมชนของกระบี่เองเนี่ยก็จะมีความแตกต่างนะครับก็จะมีการผสมผสานระหว่างของธรรมชาติกับวิถีชุมชนแล้วก็ให้คนในชุมชนเนี่ยได้รวมตัวกันเข้ามาในเรื่องของการจัดการนะครับแล้วก็มีการแบ่งประโยชน์ที่เท่าเทียมกันนะครับก็ทำให้ชุมชนท่องเที่ยวของแต่ละพื้นที่นะครับโดยเฉพาะของกระบี่เองเนี่ยก็จะมีความเข้มแข็งนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยในส่วนของท่องเที่ยวชุมชนเองเนี่ยถ้าหากว่ามองจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้มองว่าเป็นอาชีพหลักนะครับแต่ว่ามันเป็นอาชีพเสริมนะครับที่มาช่วยในเรื่องของการสร้างรายได้นะครับเพื่อให้ทางชุมชนเองเนี่ยมีความเข้มแข็งทั้งในด้านมิติทางด้านสังคมนะครับมิติทางด้านสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็มิติทางด้านเศรษฐกิจนะครับก็คือว่าทำให้สังคมเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเนื่องจากว่าได้เปิดรับในเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาในเรื่องของการสร้างรายได้เพิ่มเติมนะครับแล้วก็ในเรื่องของการพัฒนาบุคลากรหรือว่าการพัฒนาคนในชุมชนเนี่ยให้มีความรู้ความเข้าใจนะครับในการที่จะนำเสนอในเรื่องของสิ่งที่ตัวเองมีอยู่นะครับครับอันนี้คือในเรื่องของการดำเนินการในเรื่องของท่องเที่ยวชุมชนแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยในเรื่องของการพัฒนาหลายๆหน่วยงานของที่เป็นภาครัฐของประเทศไทยเองเนี่ยให้ความสำคัญในเรื่องของการท่องเที่ยวชุมชนนะครับในการที่จะลงมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างความรู้นะครับในเรื่องของการหาตลาดนะครับในเรื่องของการพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับก็จะทำให้ในเรื่องของท่องเที่ยวชุมชนของทั้งจังหวัดกระบี่เองหรือว่าในพื้นที่อื่นๆเนี่ยก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชนหรือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางเลือกให้กับนักท่องเที่ยวในเรื่องของการต้อนรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเยือนประเทศไทยครับ Yes, ma'am. The TAT directors have, regarding your excellency question on the local tourism, the Grubby have formed an association, a tourist association, especially for local tourism products that work closely with the communities. So as your excellencies are aware that each community have their uniqueness on the environmental and the way of life. So each of the communities' product have diversities, uniqueness.
the contribution of the local in forming committees with the local governors will help to benefit all parties. We do not look at the community tourism as the main income for the communities, but to encourage, to expand the incomes of the communities, to create more strength of the communities and to help to preserve the environmental. The local governors also help to promote knowledge to the communities, help to find market, and also construct infrastructure to support the local tourism community as well. Thank you, ma'am. Excellent, Raushan. We're over time, so if you have questions, if you can keep them very brief. Oh, my sincerest appreciation for the warm welcomes, especially the Vice Governor that have receiving us, and all the team and the TAT authority and the private sector. I'm very happy to be here. This is my first time in Krabi. I arrived since last year, 2020 in September, when it was everything was closed. And it's an honor for me to be here to learn about all this strategic about the in terms of tourism. And I would like to, well, maybe the question we can submit it for later because we are run out of time. And I look forward to see future corporations about in private sectors about in terms of tourism, and the question also was very similar as Ana Maria about our local private sector association, how we can help them to maintain this sustainable and to receive tourist people from other countries in Panama. Thank you. อย่างแรกท่านทูตปานามาขอขอบคุณด้วยใจจริงครับสำหรับการต้อนรับที่อบอุ่นต้องเรียนทุกท่านว่าท่านใหม่มากๆครับท่านมาเมื่อปีที่แล้วท่านผู้รับตำแหน่งเมื่อปีที่แล้วแล้วก็มาในช่วงของโควิดดังนั้นท่านก็เลยไม่ค่อยได้เดินทางไปเยือนจังหวัดไหนเลยการมาเยือนกระบี่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกของท่านครับท่านยินดีมากๆอีกครั้งหนึ่งแล้วคำถามของท่านที่ท่านสนใจแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวไปเก็บไว้พูดคุยตอนที่โต๊ะอาหารก็ได้นะครับก็คือท่านหวังว่าจะได้รับความร่วมมือระหว่างภาคการท่องเที่ยวของไทยกับทางปานามาเพื่อส่งเสริมแล้วก็พัฒนาการท่องเที่ยวระหว่างกันครับขอบพระคุณครับ Your Excellency, thank you very much. It's a great honor to be here, and I would like to thank to finding time to meet us. I know it's Saturday and it's supposed to be day off, but you are with us. Thank you. I really appreciate it. And I would like to thank all the delegates for the wonderful presentation. I think it was one of the best presentations which we had. And I've been here several times, and I have few friends here. And thank you very much. And I think it's Krabi is one of the friendliest, province. And I really appreciate it. This is my last visit. I'm leaving a country, Thailand, beautiful country. My posting already finished. This is my last visit. And I'm really happy. My last visit was in your province. And I wish you all the best, and looking forward, my country always ready to work with you. As we had a meeting with the governor last time in December, we agreed to have several projects, and I hope it will be, inshallah, in right order. Thank you so much, and I really appreciate it. Thank you. Kapunka. ครับอย่างแรกเลยท่านทูตคาซัคสถานขอขอบคุณในการที่ท่านสละเวลาวันเสาร์มาประชุมในวันนี้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณแต่ละท่านที่นำเสนอข้อมูลซึ่งเป็นข้อมูลที่น่าสนใจทุกท่านเลยนะครับ
ท่านมาเยือนกระบี่หลายครั้งครับล่าสุดท่านมาพบท่านผู้ว่าแล้วก็ได้มีการนั่งประชุมร่วมกัน แล้วก็มีแผนที่จะทำอะไรหลายอย่างร่วมกันนะครับท่านมองว่ากระบี่เป็นเมืองที่เป็นมิตรครับท่านมาเยือนเป็นการส่วนตัวเมื่อตอนปีใหม่ด้วย แล้วก็เป็นเรื่องที่น่าเสียใจครับท่านกำลังจะหมดสมัยครับก็กำลังจะต้องกลับย้ายประเทศท่านดีใจที่ท่านได้มาเยือนกระบี่ก่อนที่ท่านจะอำลาประเทศไทยไปนะครับขอบพระคุณครับ Maybe then if I can just finish by echoing Ambassador Raushan's words to say thank you very much to everyone, especially Your Excellency the Vice Governor for welcoming us so warmly today and really appreciated you taking the time on a Saturday to meet with us and to give us a full briefing on Krabi and we look forward to being able to come back here often again for those of us who still have time in Thailand. So ขอบคุณมากนะคะ ท่านทูตแคนาดาขอขอบคุณอีกครั้งครับที่สละเวลาวันเสาร์มาร่วมประชุมกันในวันนี้ แล้วก็การมอบการให้ข้อมูลของจังหวัดกระบี่ที่ละเอียดมากๆนะครับแล้วก็ท่านก็กล่าวกับท่านทูตว่าสำหรับท่านที่ยังคงอยู่ในประเทศไทยแล้วก็มีเวลาอีกเนี่ยท่านก็หวังว่าจะได้กลับมาเยือนจังหวัดกระบี่อีกครั้งหนึ่งครับ And we have a small gift we would like to present to the Vice Governor. ท่านมีของที่ระลึกที่จะมอบให้กับท่านรองผู้ว่าครับ Thank
Thank